Lason non abangke ilitum abangke karcho, itum locality pensi archopo, labang karcho ponji abangke Renson Sero, Hansero. Kedamtang ilitum ladak Punja aron ave pen ilitum kinek kangnang pon la jail kachethaptap nang. La apotsi ilitum pini abangke locality pen ilitum abangke ahokpet abangke ilitum asar angno ilitum ta karcho pon, alanglitum la ko-an akesung lone halaso jail along alangtum kachethap nang, ko-an akosto lone kachethap nang. Laso apotsi ilitum abangke pini ahokpet abangke alanglitum aphan laso aphuthak si alanglitum ini thangbak be pen jail kejang nang ajoine si alanglitum aphan pini karcho ponji aphan abangke dak ilitum locality pensi mane chongthum chorni pondetlo. Renson Sena Umsero, Hansero. Rajiv Tokbi, alangliphan ta mei hongjai along chopha ponthik detlo. Rangthik juilo nang Miji Ingti, Rongagora, Rongkangtui. Lapen aro damthik juilo nang Hetsing Tisso, alangliphan ta dak kevang aphansi. Alangli ta thana kejang dunvek abang lo. Thana kejang atum detlo he. Pen Omphu Teronpi alangli ta inut thana kejang dun abang iklo. Pen Dilson Teron, alangli ta thana along dali an chodun abang lo. So pen Claret Ronghangpi alangli abangke nangchetongdundedet tahai. Arokom dak abang avedet. Lapusi la alanglitum ko-an akosto akesung lone. Lapusi sar atum kevang ahut apot sar atum anu lahai akesung atum aphan, lahai ini akejoi pen jail kejang nang, latum thang aduk avepin pen jail kejang nang apotsi pini sar atum ta baithang si kevang purikit lasi alanglitum aphan mane papaklang mentrui dak ilitum locality atum chopha pon karcho ponji abangke ilitum LA, ilitum.